guayna ta asei hei Gay Kamei YouTube channel khou neihlamei rui thuanc riu e. Azanc ruina Guikhanliu Malingmei. Asei tuang tingmik hei aniu Rongmei khou how du thay duna bammei, taw taw swna Rongmei Council Nagaland tuang advisor khatni former president RNPO Pou Chi Namgay kamei ruina aniu interview la ni tuang ganv khou nuhlouna kaganv gaymei tiiloumei khang ta thuanc kumei lou e. Welcome. Nangniw Gay Kamei YouTube channel ruina heikumna kaganv gaymei tiilou khang thuanc ku the. Heikumna nang ruina animei tabui tuang thaylou tu tha, ai rui thaymei nunc khou kumna explain swlou ni the. Gay the, kum tha pou aniu tuang interview hei kai swlou khou rey limei khou Rongmei twmei hei kumna guang kan tuang cho khatni kumna recognize swlou kan tuang cho? Gay the. Rongmei twmei hei thau rey na khou rui Rongmei twmei hei nai tuang the. Kumna pupouc ganv khou ruina hylouna tu nai mak e. Tiki lat khou lu khou sana swanna aniu hei sa bam the. Heikumna Rongmei twmei hei lat lu khou swna sa bammei ta latkaeng swna hi kai thu, 15 February 1947 khou Zeliangrong twna organize swmei ganv khou L Nungalam rui tribe zanc hymei ganv khou Rongmei, RONGMEI, Rongmei twmei hei reyliangmei swna tiilou kan the. Mi tangv guang dat ganv khou 17 January 1972 khou Assam, Manipur, Nagaland khou bammei lairik laisu thaymei guay akhatni literature khou bammei guay, kaniw guay guang kariu lana Tamenglong headquarter khou aniu tribe zanc hei spelling bai baina hi bammei kaguay hei spelling khatna hi di kho twna kaniw latdyn padeih khou ding kei the. Mi kiu thu, asei ruina kakhwan bai baina sa bam khwan sini hi khou khou thu Rongmei, RONGMEI, Rongmei spelling hei tat puni the twna latdyn keilou the. Mi tangv ta rui RNBA thay mak khe, Rongmei Council thay mak khe, Rongmei tuang kamung guay khou Rongmei twmei kumna sin pat kan tuang the. Heikumna mi Rongmei ti hei recognize sw mak mak khe twmei process hei ta kei kamei ta khou Rongmei ta ti hei Kabui sw recognize sw mak mak the. Kum khou thu Kabui thu aniu ti hei lana Government of India rui khatni Manipur government rui record sw kamei ganv e, aniu ganv the. Heikum bi ganv khou rui mi tuang lam hei kaphian mina kaphian dat kho twna 12 August 1980 khou Lungmei khou Assam, Manipur, Nagaland kaguayna meeting kai tuang the. Kumna aniu hei Kabui ni Rongmei cho twmei hei question the. Kummei ganv khou hei aniu thu Kabui ram e, Rongmei de. Heikummei tei thu Kabui twna samei lana thini twna gay the. Kummei thu Kabui twmei hei asei rui aniu delete sw the, aniu lana the. Kumna Rongmei twmei hei, RONGMEI, Rongmei twmei hei recognize sw di kho twna Rongmei ruina latdyn keilou the. Kum keiloumei tei process mathang mathang kei lana 9 January 2012 khou Government of India rui Rongmei twmei hei Constitution of India khou lou lana Rongmei ti hei one of the Scheduled Tribe of India twna recognize swlou. Heikumna swlou bam sini social organization khou, GPN NSCN khou Zeliangrong twna recognize swlouna Rongmei ti hei Zeliangrong twmei lungc khou sinswna Rongmei ta baina nai mak nga sinsw bam the. Mi zaeng khou rui aniu social hei nina, Rongmei twmei identity hei than puni the, Zeliangrong twmei aniu tuang tribe hamh e twna, 8, 9 January 2018 khou, Tamenglong headquarter khou, Rongmei People Convention guang the. Guang lana, hei nung hei runa, kandihmei kaguay rui cham lung chamna, Government of India rui recognize loumei spelling RONGMEI twmei Rongmei hei aniu sin bam puni the. Kumna mi hei kalai damei makna, mi hei aniu tuang tribe zanc swna nai bam khang the twna declaration hei sw. Kumna mi tuang declaration tei phungc lana, GPRN khou, Naga government khou aniu rui move sw the. Sw dat tina mi hei chum ding the. People rui kummei tuang declaration nai ti tu twna, 14 April 2018 khou, Hebron camp khou, kaniw Tatar ho ho bam the, bam lana, Nruangmei lam khou kaphian minna kaphian lana, asei khou ruina, Rongmei twmei kaniw tuang separate identity hei nai nina ding e. Kaniw population wise, kaniw area wise, kaguayna zauc guangmei kang khou, heikum sw nina ding e. Hei zaeng khou rui asei rui, Naga government ruina Rongmei twmei recognize sw the, declare sw pat bam the. Heikumna Nruangmei tuang recognition process hei ataw luilouna, mi khou ruina Nruangmei pui ta kei bam the. Tini. Pou ruina sa chuina salou khou na pou ta ni thun ku the. Tei kaneimei lat than swna pou, nang thanlou da nimei thu RNPO lam khou thanlou ni e, nang ruina tingkum sinai RNPO khou president swna serve sw guanglou the khatni aniu Rongmei khang gaymei azu taanlouna aniu recognition hei ni phang bam the. Hei khou RNPO hei tabui cho twmei tei nang rui nthanna salou da pu. Ai the, lu nang ruina thanmei question khou ta ai lou kan the. RNPO twna samei hei, Buzang 3, May 1975 khou, Nruangmei ta recognition process khang twna, All India Rongmei Naga Council twna kasiamlou kan e. Heikumna kasiamlouna ta kan tang tei, mi tei Nruangmei kaguay khang the twna ta kei the. Tiki guang tang cham mak pi zaeng khou rui, mei All India Rongmei Naga Council twmei tei, mei nomenclature tei kalai pat dat lana, 10 May 1980 khou, Rongmei Naga Council, Assam, Manipur, Nagaland twna kasiamlou dat. Kumna Rongmei Naga Council, Assam, Manipur, Nagaland twmei nomenclature khou tei phungc kei dat kan khou hei, 17 October 2012 khou, Rangkung khou, mi tuang Rongmei Council, Assam, Manipur, Nagaland tuang assembly tei bam e. Bam dat lana, hei pi nungc tw ruina, Manipur ni council, Nagaland ni council, hei khou ruina Assam ni council, council ni kainam the. Kum zaeng khou ruina apex zanc ni thu bai di kho twna hei pi nungc tw ruina, Rongmei Naga Council twna sa bammei khou tw ruina, Rongmei People Organization tw di kho twna, hei pi nungc tw rui Rangkung khou ruina assembly na pass nomenclature kalai the. Kumlana guang dan kan khou, 20 February 2014 khou, Tamenglong headquarter khou assembly kai ni bam the, General Assembly. Mi khou tw ruina aniu hei Naga khou ta nina de, tw zaeng khou ruina, Rongmei People Organization tw bam khou tw ruina, Naga hei insert tw ruina, Rongmei Naga People Organization twna, mi tuang zanc tei RNPO twna pala twna. Kumna RNPO twna samei hei, tabui tuang puat cho tw thei, RNPO twna samei thu, Nruangmei Council Assam, Nruangmei Council Nagaland, Nruangmei Council Manipur, hei kathumh hei kariulou lana, kandih khou lungc bammei Nruangmei kaguay tuang phaan khou sa swan tu bam kani tho twna, mi council kathumh guay nsinlouna, mi kariumei phum ta tei RNPO twna taw the. Kumna mi RNPO hei ataw tanna bam the, kumna Nruangmei kaguay ruina RNPO twmei hei thay bam ni bam e, thay ni thay bam puni, kumna RNPO twmei hei Nruangmei kaguay tuang representative swna kage nai bam sa bam ta the kasiam tuang the. Ta ta kini, nu. Pou ruina RNPO lam khou sa kan thi thimlou ta khang ta thun ku the, state by by bam sini akhatna mei swna aniu kaguay ni ta zay kabu kariulou tuang the twmei na, sa khalou khang ta thun ku the. Pou, taw taw RNPO tuang khou patna bammei lam ni thalou da ni e, nang former president khat swna bam zang rui. 25 September 2020 khou RNPO tuang assembly zang rui lat kaina bammei tei tabui kummei zang rui cho, khatni tabui kummei thei jati mei khang kai mei thi khang phungc guanglou da nuh ni cho twmei lam khou lat sa salou pu. 25 September 2020 khou RNPO tuang assembly the twna kaniw bam tei kanmei assembly tei. Mi tei Manipur mei na kha bam tei. RNPO samei thu Assam Council, Nagaland Council, Manipur Council kathumh kariumei ta tei RNPO twna taw the. Kummei ki aseimei na COVID-19 tuang issue nai pi zang rui Nagaland khatni Assam rui aniu guang ngam mak khe. Heikumna mi tuang assembly tei postpone sw o twna sa bam tiki, kaniw postpone sw ngam mak khe twna assembly tei tingkai the. Tingkai mak ganv khou Assam guang mak khe, Nagaland guang mak khe, Manipur na khatni guang mak khe. Kum ti pi zang rui mi ta tei null and void de twna Nagaland mei ruina kaniw meeting bam ta declare sw the. Kumna Assam rui ni mi tei null and void de twna declare sw the. Kalam tei thu RNPO twmei hei kathumh hei proportionate, equal representation, Assam Council, Nagaland Council, Manipur Council ti hei RNPO. Kummei tiki mi khou tei Assam le Nagaland bam mak tuang thu, mi khou tei only one council represent sw ta. Mi tei assembly ram e, mi tuang latding tei lam de, Assam le Nagaland ruina mi tei reject sw, mi tei null and void declare sw tuang e. Heikumna ataw hei mi khou hei Manipur mei rui ni realize sw ma, kha kata kokri makmei pui thei mi khou ruina RNPO hei bak bak ni mei. Kumbi dang rui mi hei solution nai da kho, wi ti tho, tu ni na chu wi tha. Assam President, Nagaland President, na Manipur President kathumh dungc tin lana, tu kum mi tei gay puni bo, twmei. Mi tei revoke sw da puni. Heikum mak ge tei assembly system ti kalai da puni. Twmei hei kaniw dimduan dat mak ge pui thei, mi problem hei nai tu pui thei. Kumbi dang khou rui mi tuang lam khou hei, aniu tuang leader nunc guay ni taw initiate sw ta bam e. Heikum lana President kathumh dungc kariu lana heikum tei gay ne twmei hei dungc kan di khang twmei hei guay ta tuang move khat naina, mi tuang mediator khat naina tan tana bam e. Kumna preliminary bam khou, dollar ni mi tuang lam khou discuss ni sw bam the. Heikumna mi ni kaniw dungc kariu bam ni tei solution khat thu dungc da bam e. Makhou kai tei na bam khou, man taw taw na tu as is. Gay the, apou ruina meic kaguayna confuse naina bam tei kalam tei sa than thi thingna salou khang ta thun ku the. Kumna aniu kandihmei Ruangmei nac nunc kaguay ni kabam bai bai ni bam khwan sini, aniu khang talouna bammei leaders kaguay khang ni huayney lana hei katumhmei lou khou meic kaguay khang chwnzakmei phungc namei tei sw kan ni tho twmei tei salou ni the. Pou ruina ni lathan kanei tei daw swna dawlou the, kumna kathumhmei khou nang taw taw swna Ruangmei Council Nagaland tuang advisor khat swna bam e. Hei zaeng ruina Ruangmei Nagaland khou bam bammei pang tuang position hei tabui nai cho, khatni kaniw tuang future tei tabui nai cho twmei nang sa thalou o. Kum the, mi question hei mpeyna gay question the. Kumna Nagaland Ruangmei lam khou thu maansei guayna ruina confuse swna bam lou ngam tuang the. Kumna Nagaland khou Nruangmei bammei hei, Nagaland state puan makpui daw rui Nruangmei nunc guay hei lungc bam tuang the. Kumna lungcna bam tuang the. Heikumna na lungc bam e tiki thu ataw ataw problem hei Nagalandmei nunc guay rui nangniw Nruangmei thu indigenous maansei ram mak ge twna problem tina aniu ti hei heikumna sw puni tuang e. Heikumna aniu ta problem tii bam sini aniu Nruangmei kiu kum tei lungc tha tha, lungc tha mak ge. Aniu ta lungc bam de, kumna lungc ni lungc bam puni. Kumna lungc bammei lungc khou hei aniu guay maansei kai kaganv ni chap bam de. Asei kum kakna sini meic taw Guikhanliu kamei hei ni B.Com distinction taw pat bam e, B.Com congratulation ni. Hei pat bammei hei Nagaland khou tuang products the. Heikumna Nagaland khou hei lungc taanv puni twmei thu ninglou kumna ge, mi lungcna bam puni, gayran gayranmei kum bam puni. Heikumna problem hei ram khatna sini mak ge. Heikumna aniu huay mak tipi ram rui, aniu ta damcloumei pu Ravguangc rui aniu ta ti hei suaihiamlouna, ryanramei adu guang tuang rui zay tuang aniu ta ti bam e. Heina ram mak nga, Government India tuang right of citizen rui aniu ta protect swlou bam e. Hei dang rui aniu Nruangmei nunc guay lungning ryanrana bammei khou twmei lat hei salou ni e. Heikumna Nruangmei tuang future lam khou sa da khou pui tha, aniu guay sangaymei nunc de. Kumna Nagaland state tei tu cho tui thei, 16 point agreement bang khou, 1st December 1963 khou Nagaland state tei tiilou the. Heikum tipi dang rui 1963 twmei tei cut off year swna Government of Nagaland na kasiam khou na, mi tuang cut off year tei na aniu ta ti hei problem tina, aniu ta ti hei heikumna lungc bammei tuang e. Heikum e tiki thu, ataw aniu khang sangaymei tuang kiu, Naga tuang issue hei ataw lui guang puni the. Japan nation tuang talk hei taw lui guang puni the. Kumna lui guang nimei tabui nungc lui guang puni cho twmei hei kaganv duimei lungc khou lui guang puni the. Heikumna Naga government le Indiamei tuang solution guang lana agreement sign sw puni the. Mi agreement sign swpui nungc tei rui 16 point agreement khou state pakamei cut off year guay tei mai puni. Heikumna Nagaland state tuang agreement guay tei mai puni the. Heikumna tabui nungc tei rui na agreement sign sw bo, mi nungc tei rui thau lana aniu hei ira kathan khou Nruangmei khou thau rui the. Kummei zaeng rui taw hei indigenous issue nai bammei hei, mi pat kan e tw ti thu Nagamei area khou bam bammei, Nagamei guay hei katuang katuang kandih khou bam bammei Naga area khou guay khou hei, mei Nagamei guay hei akhatna swmei tuang indigenous issue the. Kumna aniu pang khou taw indigenous issue problem nai bammei kaguay hei nai dani tuang the. Heikummei kaganv hei asa nam lungc khou aniu ta guang puni the. Kummei zaeng rui aniu Nruangmei nunc guay gyan tana ataw ni lungc bam e. Kumna langguan landana bammei nunc guay tei lungning thanna langguan landam taanv taanc keyna bam khou, lungning khou katuak katin nai di khou. Heikumna kandih liu nimei ni nai puni, kandih liu bam o, nang darkar khatna tw sini mi ta di disturb sw ni tuang e. Kai swmei nimei ni, ai tu kum di ke twmei lungning tei nai gay tho, ai ni kumna sw bam o. Heikum lana, tabui tabui tuang, na nunc guay ta makuan khou ni, na nunc guay khang hei makuan thaulou thei ni, akum puni bo twmei lungning tei ning pat dat ri tho. Kaniw guay khang future nai the, kum zaeng na nunc guay khang ni, nang makuan tui na pui tu sw guay ni, makuan tho. Heikumna alau nunc guay ni, nang tuang future khang rui, nang pui nang pu rui ryanrana, karamna, talou bammei tei thaylouna, latrik cham chuyna cham tho, latrik heina, gaymei khou lungc pat kei tho, ataw thu nangniw guay khang taanv dui hei padik na pat puni the. Aniu maansei population khou sa kei na pat puni the. Fill up sw dam bam makmei ta kani guang puni the. Kumna aniu Ruangmei khatni gaymei tingmik hei guang puni the. Hei zaeng khou ruina aniu guang future khang aniu lungning khou tuakmei nai dat ri tho. Kumna aniu preparation hei sw khou tw ti thu, hei tuang guan guay guay aniu ruina tana bam kho twmei hei kadiak the, guang the. Gay the, apou ruina, Nagaland khou bammei Ruangmei kaguayna ruina confuse swna bammei, taanv puni taanv na ni twna bammei lam tei than thik thena salou the. Kandihmei rui aniu ta pui sa bam cho, aniu kandihmei rui aniu ta pui taanv bam cho, aniu kamun nunc nai bam tuang de, taanv mi nai bam de, guang ni mak khang ni aniu gay ranv aniu tuang future nai the twmei lam apou rui nthanna raclou khang ta thun ku the. Aniu guay ni lwm ntipmei nthanna, aniu ni lungning daina tat gut khou twmei tei meic kaguay khou karek na ni tuang. Ruina sei tu luaina sw kum the ka. Kum ku the, apou nang daw suina daw bam ta de.